Governu estende mandatu Komisaun Ezekutivu ZEEDOA ba períodu fulan haat. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu ba alterasaun dahaat ba rezolusaun governu númeru 7/2024, loron 24 fulan Janeiru, kona-ba kriasaun Komisaun Ezekutiva, ho objetivu atu estabelese Zona Ekonómika Espesiál Dezenvolvimentu iha Oekusi Ambeno, ZEEDOA. Ho alterasaun ida-ne'e, mandatu Komisaun Ezekutiva nian hanaruk ba períodu fulan haat. Durante períodu ida-ne'e, bandu kontratasaun hotu-hotu ba funsionáriu públiku, tékniku no asesór foun, tantu ba órgaun administrativu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, no ba Komité Ezekutivu ZEEDOA nian. Prezidénsia Konsellu Ministru nian tenke prepara dokumentu tékniku no jurídiku sira ne'ebé presiza ba kriasaun estrutura funsionál foun ida iha RAEOA, ne'ebé besik hanesan ho rejime munisipál ne'ebé adota iha divizaun administrativa sira seluk país nian, iha ne'ebé Oekusi-oan sira bele asume responsabilidade ba jestaun administrativa no ekonómika rejiaun nian. Aleinde ne'e, reuniaun Konsellu Ministru aprova mós projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão Sousa, kona-ba alterasaun daruak ba dekretu-lei númeru 13/2016, loron 18 fulan Maiu, ne'ebé regula fundu infraestruturas. Objetivu prinsipál husi inisiativa lejizlativa ida-ne'e maka reforsa governasaun di'ak, transparénsia no responsabilizasaun iha jestaun fundu infraestruturas, garante partisipasaun boot liu husi xefe governu iha desizaun sira kona-ba finansiamentu projetu ho importánsia boot ba dezenvolvimentu nasionál. Bazeia ba konfigurasaun kompeténsia foin lalais ne'ebé introdús husi Kódigu Aprovizionamentu no Kontratu Públikus foun, diploma ne'e esklarese papél Primeiru-Ministru nian iha deliberasaun sira husi Konsellu Administrasaun Fundu nian, liuliu iha projetu ho valór liu dolar biliaun 5. Diploma ne'e altera artigu 9, 10 no 11 husi regulamentu ne'ebé daudaun ne'e vigora, hodi reforsa kompozisaun no funsionamentu Konsellu Administrasaun nian, no mós introdús aliña foun ida ba artigu 4 ne'ebé esklarese objetivu públiku fundu nian, hodi hateten katak fundu ne'e bele mós finansia bens ne'ebé nesesáriu ba funsionamentu infraestrutura ne'ebé hetan apoiu. Ho alterasaun hirak ne'e, governu hakarak atu garante artikulasaun ida ne'ebé efikás liu entre objetivu estratéjiku sira, investimentu públiku no jestaun rigoroza ba rekursu finanseiru Estadu nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.